Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера къинхетам, маршалла хуьлда бусулба нахана массаршна. Эфире ю «Мехала къамел» цӀе йолу рогӀера передача. Передача дӀахьош ву Арипханов Адам. ХӀинца вай долчу передачехь дакъа лоцуш Нохчийн Республикин куьйгалхочун хьехарча Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу Путь радиокомпанин директор Шахидов Адам-Хьаьжа, иштта Нохчийн Республикин куьйгалхочун, правительствон администрацин динан юкъараллин организацерчу зӀенаш латторан департаментан директор Абдуллаев Аслан-Хьаьжа. Маршалла хуьлда шуьга. Маршалла хуьлда. Уггар хьалха вай къамел дӀадолош, тӀаккха суна билгалдаккха лаьара, тӀаккха Россин оборонан министерствохь кхоьллинчу керлачу Север Ахмат, Юг Ахмат, Запад Ахмат, Восток Ахмат тӀеман батальонашкахь бӀаьхой схьаэцаран болх бу Нохчийчохь дӀахьош, тӀаккха оцу батальонашкахь меттигера бахархой бен хир ца хилар хаийтина вай республикин тӀеман комиссариатехь. ТӀаккха уггар хьалха вай къамел дӀадолош, Адам-Хьаьжа, хьоьга дош дала луур дара суна, тӀаккха бусалба динехь шен мохк безар, Адам-Хьаьжа. ТӀаккха цу махкана цхьа кхерам тӀебеъча, ларбан аравалар муха дуьйцуш ду те, муха хьахийна те вай динехь иза? Иштта цунах лаьцна вайна къамел дарца дӀайолийча, бегӀал хетара со передача. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Аслан-Хьаьжа, марша вогӀийла, марша догӀийла вайга ладугӀуш хила болуш болу вай бусулба вежарий, йижарий, вай махкахой. Вайна ма-хаъара, Ӏелам-наха вайна билгалдина, шен мохк безар иза Дала адаманна цӀийна делла дика хӀума ду иза аьлла. Адамийн цӀийца ша вина, ша кхиъна, ша ваьхна мохк безар цӀийца ду иза аьлла. Иза муьлххачунна хаалуш ду, шен махкара а ваьлла, мел езачу метте хьо вахча, Делан фарз хьаж кхочушдан хьо вахча, хьан болх чекхбаьлча цигара, тӀаккха хьан дегӀ, дог, ойла а, са а, тӀаккха цӀа ваха лууш карайо. Шен мохк безар иза Ӏелам-наха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах ду аьлла. Шен мохк безаш хила волуш волу, шен мохк мах хууш хила волуш волу бусулба стаг, иза хьо махкана миччахь хенахь кхерам тӀебеъча, шен ницкъ кхачар барамехь иза дӀахӀуттуш хила волуш ву. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мохк ша вина, ша кхиъна, нуьре сийлахь, еза, беркате йолуш йолу и Макка наной шахьар ю иза аьлла, Дала хастийна йолуш йолу. Иза и мохк цунна дукха безаш хилла. Оцу шен махках и ваккха а ваьккхина, шен махках волуш и велха а велхина, Дала юха толамца онда тоьлла эскар улле а хӀоттийна, цуьнга юханехьа и Макка хьаяккхийта. Тахана вай бусулба а долуш долу нохчийн къам ду вай, вай къоман тӀехӀоьттина. Бусулба а волуш, вуьззина къонах а волуш, шен дин дезаш, шен къам, шен мохк безаш, паччахь ву Рамзан-Хьаьжа, иза Дала Ӏалаш войла. ТӀаккха цо шен дашехь олуш ду иза, тахана санна къонахий дукха болуш зама вай махкахь цкъа а еана яц. Эзарнашкахь, эзарнашкахь, итт эзарнашкахь хӀара мохк ларбан дӀахӀитта къонахий болуш, и зама вайна еана йоцуш шайн синош дӀалуш. Тахана долуш долу хьал вайна ма-хаъара, дуьнен чохь юкъара а хьал хьалаьцча, вай пачхьалкхехь долуш долу хьал хьалаьцча, тахана вай дӀахьуш хила йолуш йолу Россин пачхьалкхо Украинехь, тӀаккха вай политически агӀора вай мах хадош къамел дичи, бусулба дин агӀора мах хадош вай къамел дичи, селхана паччахьо элира-кх, вай динца, вай къоман лаамца йогӀуш йолуш, политика йолуш пачхьалкх нисъелла вайна аьлла. Тахана, тӀаккха, и специальная военная операция, тӀаккха война бохуш дерриге, специальная военная операция бохуш дерриг цуьнан юкъахь башхо ю боху-кх тахана Ӏилманчаш, оцу некъа тӀехь къахьоьгуш болчара, оцу белхан мах хадош болчара. Селхана Иран паччахьо дина къамел дара-кх хаамийн гӀирсашкахула яздеш даржош. Россин пачхьалкх хьалха а яьлла эцчу ца яханехьара, Крымех бахьана а деш, тӀаккха НАТО Росси чу тӀом бахьаш чу йогӀур еш яра аьлла. Иза массарна хууш ду, тахана и зулам, и тӀом, хӀара пачхьалкх йохо, хӀокху пачхьалкхехь долуш долу дин, культура, ТӀаккха и йохо дӀаяккха араваьлла хилла йолуш йолу боьха пачхьалкхераш ю уьш. И зулам вай ДегӀастанчу, вай Нохчийчу, вай махка, вай пачхьалкхе, вай хӀара пачхьалкх ларъяр вай декхар ду, хӀунда аьлча муьлхха нохчи, тӀаккха гражданин Российской Федерации ву. Вай цхьанне керстанахана, цхьанне гӀазкхашна, цхьанне дена вай дохкаделла дац. Вай къомо бина сацам бу, харжам бу, исторический сацам бу, харжам бу. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла, Дала диканца бекхам бойла Ахьмад-Хьаьжин. Цо шен къоме хатта а хаьттина, кхидӀа тӀом беш, цӀийла керча лаьа хьуна, я хьо бусулба а волуш, нохчи а волуш, хьайн мехкан да а волуш, Россин пачхьалкхаца, Россин пачхьалкхе хьайн пачхьалкх йолуш, хьайн республика а йолуш, даха лаьа хьуна хьайн нохчийн къам аьлча, референдум йина бина болуш болу сацам бу. Оцу сацамца тахана нохчийн къам Российский Федерацехь, оцу йоккхачу пачхьалкхехь, шен пачхьалкх йолуш, шен бусулба паччахь волуш, шен герб йолуш, шен гимн йолуш, шен парламент йолуш, шен Ӏедал долуш, оцу Ӏедалан коьртехь бусулба нохчийн къам долуш, оцу къоман векалш бохург ду-кх вай. Иштта беркате хьал ду вайн тахана, АллахӀ Дала дӀахӀоттийнарг вай къомаца лерам бан беза, арахьа болуш болчу бусулба наха, кхечу къаьмнаша вай къомо бина болуш болу харжам бу иза. Вай къомах сагатдеш верг, вай къоман цӀарах къамел деш цхьа вай дина, вай къоман мостагӀий бу, вай махкал, пачхьалкхел арахьа. Мунадин цхьа тайп-тайпана байракхаш хьалауьйсуш, тӀаккха Ичкери, янни йоцуш йолу, тӀаккха цхьа виртуальный мирехь хӀун дийца ма лой, тӀаккха Ичкерин хьалхабевлла хилла болуш болчу наха шаьш дӀаяьккхина хилла йолуш йолу пачхьалкхе тахана, пачхьалкхе цунах ала йиш яцара, анархический, тӀаккха дахар дара-кх цу заманахь дин агӀор, адамийн дахар агӀор долуш долу хьал. Иштта, хӀара къамел дукха деха дахлур ду вай, мелла доцца ала гӀерта вай хӀара долуш долу хьал. Вай къомо бина хилла болуш болчу харжаман тӀехь вай Россин пачхьалкхан гражданаш ду, цундела хӀокху пачхьалкханна дехьа-сехьа чудогӀуш хилла долуш долчу зенна, зуламанна вай динехь, бусулба динехь вай арадовлар декхар ду. ТӀаккха къаьсттина бусулба динна зе дуй те, тӀаккха Украинехула НАТО пачхьалкхаша, Америка вайна чу да кечдинарг? Дела вазалла лор ду-кх, дукха да долуш ма, и вайна массарна хууш ду. Вай къоман сийлалла, вай бусулба динан сийлалла йоьхна дӀайоккхур йолуш, вай дийна долуш шехьа делла хила дезаш, и летта дӀадовла дезар долуш, цара вайна хьакховдийна болуш болу некъ и боьха некъ бу, цундела и некъ вайна цхьанне кепара товр болуш бу, цундела вай къонахаша Рамзан-Хьаьжи, тӀаккха омра кхочуш а деш, добровольцаш болуш, юха Ӏедал балхахь военный берш, Минобороны юкъа бохуш берш хуьлийла уьш, Министерство внутренних дел по Чеченской Республике юкъа бохуш берш хуьлийла уьш, Росгвардия юкъа бохуш берш хуьлийла уьш. ХӀокху къоман кӀентий бу-кх уьш Ӏедал балхахь шаьш, шайн доьзал кхобуш, шайн рицкъа, шайн нафакъ лохуш уьш арабевлла белахь, хӀокху къоманна, тӀаккха зе-зулам тӀедогӀучу заманчохь шайн синош дӀа а луш, чевнаш а еш, вай кӀенташ къахьегна, тӀаккха кхуллуш хилла йолуш йолу, тӀаккха хьан хир-кх, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах и спецбатальонаш ю-кх уьш, Малхбале, Малхбузе, тӀаккха къилба, къилбаседе агӀора цӀарах, восток, запад, север, юг, тӀаккха 3000 сов вайна белхан меттиг хилар, тӀаккха шайн тоьлла даккхийрийн алапаш долуш, хӀокху махкана дӀахӀитта къонахий тахана Рамзан-Хьаьжин беркат ду иза, цхьа шеко йоцуш, цо хьегна хилла долуш долу къа ду иза, цо бахьанашца лелийнехьара, и хир долуш хӀума а дацара иза. Оццул хӀара мохк, хӀара дин, вайн къам лардан вайн къонахий тӀекхетар, иза доккха ду, и сийлахь ду. Тахана и Далла гергахь мохк ларбар, и мел деза ду, и мел сийлахь ду, бусулба дин хӀун боху аьлла хаьттира-кх ахь. Хьерам наха Делан новкъахь шен пачхьалкхе, шен дин, шен мохк ларбеш къахьегар, тӀаккха фарз кифаят ду аьлла, и боху дона аьлчи, иза цкъа массо а бусулба нахана Дала тӀедиллина ду иза, ва амма цхьайолчу тобано дичи вукхарна тӀера долуш боху маьӀна ду. Фарз Ӏайн, масала, хӀоранна тӀехь долуш долу фарз ду, масала, деш хила долуш долу ламаз санна иза, цхьаболчара дича вукхарна тӀера долуш дац. И хӀора бусулба стага 15 тера ваьллачо, хьекъал чохь волчо иза ламаз дан дезаш ду. Цундела рибат олу Делан новкъахьа, гӀароллехьа дӀа а хӀоьттина къахьегар. Делан дуьхьа нийят дина сайн Делан дуьхьа, Дала мукъалахь, хӀара мохк а, хӀокху махкахь долуш долу бусулба къам, вай дин, вай къоман дахар, маршо ларъеш къахьоьгур ма ду ас аьлла, араваьлла цхьа буьйса яьккхина хилла волуш волу бусулба стаг хӀара. Цунна баттахь марханаш кхобуш, суннат марханаш кхобуш доккха йоккха ял хир яра цунна, Ӏуьйкъана гӀуьттуш, тахӀаджуд ламазаш деш, цо Ӏибадат дечу йоккха ял хир яра цунна, оцунна йолччул ял ю аьлла-кх цхьа буьйса, тӀаккха Делан новкъахь шен мохк ларбеш къахьоьгуш хилла волуш волчу бусулба стагана. И вай кӀентий, тӀаккха Ӏедал балхахь берш, Ӏедал балха богӀам берш, вай турпал къонахой, и тӀемалой, тахана Дала мукъалахь оцу даржехь бу уьш. Веза хилла волчу АллахӀ Дала, тӀаккха и кхуллуш хилла йолуш йолу и батальонаш, и спецполкаш, АллахӀ Дала вай къоманна, вай бусулба динна, вайна пайденна бойла уьш, уьш кхолла дага а деана, церан дола а деш къахьоьгуш хьавогӀуш хилла волуш волчу вай паччахь Рамзан-Хьаьжин Дала аьтто бойла, амин. Дала диканца бекхам бойла. Амин. Дела реза хуьлда, Адам-Хьаьжа, тӀаккха вайна массарна хууш ду кхечу регионашкахь тахана 300 герга балха меттиг яьлла, иза боккха кхиам бу иза, тахана балха меттигаш яц буш кхечу регионашкахь Ӏаш бу, тӀаккха вай махкахь 300 сов балха меттиг яьлла, таттина лакхара алапа долуш меттигаш яьллара, иза боккха кхиам бу, тӀаккха цхьаболу нахана юкъахь иштта къамелаш хеза вайна, тӀаккха уьш Украине буьгур болуш бу, цигахь беш берг вай тӀом бац, вайна оьшуш хӀума дац, иза вай хӀунда гӀерташ ду цу юкъа аьлла, делахь вай цхьа Россин пачхьалкх юкъахь дехаш а ду вай, тӀаккха цара хьалуш долу пенси хуьлийла, кхин хуьлийла хьаоьцуш, оцунна иштта хӀун ала хета, цунах лаьцна хӀун эр дара, Адам-Хьаьжа? Вай хьалхарчу жоьпехь кхачаме жоп-м хир дара, жоп лоьхуш волчунна, делахь юха къегина олу-кх вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀчунна дуьхьал кхетаре са ма тийсалаш, дуьхьал кхеттачул тӀаьхьа юха ма довлаш аьлла-кх цо, собаре хилалаш, чекхдовлаш аьлла. Тахана и вай къомо, и вай паччахьо лоьхуш беана тӀом бац иза, вай бакъонна тӀехь дӀадоьлхуш мел ду, хьалха вай ма-аллара, Рамзан-Хьаьжас шен къамелехь тахана хӀара Россин паччахь, Россин Ӏедал, тахана официально тӀегӀан тӀехь долуш долу хӀума, вай бусулба динца, вай къоман дахарца, вай лаамца, вай хьежамашца йогӀуш политика йолуш Ӏедал ду хӀара, тӀаккха вайна хӀокху дуьнен чохь дӀабоьдуш мировой юкъара тӀом бу, семейный институт йохош, тӀаккха и семейный институт Россин пачхьалкхехь официальный тӀегӀан тӀехь йохош, законаш тӀе ца лоцу бохуш, Запад, НАТО пачхьалкхаша, тӀаккха Америка, Россин пачхьалкхаца доккха дов долуш ду Украинехь дӀабоьдуш хилла болуш болу тӀом. Цуьнан коьрта такхийрий бахьанаш ду, царех коьртачарех цхьаъ и боьха культура, семейный институт йохош, и низам, оцу низаманна Россин пачхьалкх кӀел яло, ас бохуш дац, иза дуьнен чохь къорге Ӏилма долуш болу бусулба Ӏилманаха бохуш къамел ду иза. Тахана вайна оьшуш дарий те аьлча, делахь вайна оьшуш ма дацара иза, делахь тӀехӀоьттина даьлчи, тахана вай бакъонна тӀехь долун дела, бакъонна тӀехь волчун даиман халонаш дуьхьал нислур ю, тӀом хир бу, кхидерг хир ду, баланаш хир бу, сингаттамаш хир бу, цундела царна дуьхьал къахьегара, оцу зуламан, оцу иблис тобанна, тӀаккха шайтӀанна Ӏибадат деш нах бу уьш. Тахана хьо дӀахьажа хьо Америка паччахь миччахьна вахча, цуьнан къамелехь, тӀаккха цкъа ша христианийн динехь хилла, динца догӀуш долу къамел цкъа а цуьнан маттахула хьадолуш ца го вайна. Иза иблиса, шайтӀанна Ӏибадат деш йолуш йолу сатанист тобанах, иза царех, коьртачарех цхьаъ ву араваьккхина, цхьа кукалг санна, цхьа къанвелла, ша дуьйцург хӀун ду ца хууш, ша хӀун дийта деза ца хууш стаг ву-кх и, наха дуьнен чохь ша берриг и цуьнах бийла а буьйлуш болх бу. Цундела вай хьан цхьа пенси, алапи, благодарный хиларри, и шен агӀонаш ю. Тахана бусулба дино, тахана вай къомо, Россин пачхьалкхаца, Россин Ӏедалца, тӀаккха хӀара пачхьалкх ларъеш дехар ду аьлла, вай маьрша хӀокху пачхьалкхехь дехар ду аьлла, къомо бина сацам болуш тӀеэцна Конституци ю. Конституци бусулба дин дуьхьал ца хилчхьана муьлхха закон, низам, дахар къоман и пайденна хилчхьана и шариӀат ду аьлла. Ӏеламнаха вахьйиллина правила ю бусулба нахана, пайда болчу меттехь бусулба дин церан дахаран, тӀаккха церан хьекъална, церан сийна, церан даьхни И лардеш долу хӀуманаш дерриге иза бусулба дин ду аьлла. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжи, Дала декъал войла иза, вай Конституци хӀора статья язъеш, ша деш стаг, Ӏелам стаг хиларе терра, проверка а еш комиссин тӀехьа, тӀаккха бусулба дин дуьхьала, вай къоман дуьхьала цхьа а хӀума дан а доцуш, иштта вовшахтоьхна болх бу, цундела вай къахьега дезаш ду-кх, Дала мукъ лахь. Дела реза хила, Адам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла, тӀаккха Украинехь дӀадоьдуш долу хьал вайн масех шо хьалха вай махкахь гина хӀума ду-кх иза, тӀаккха хийцаделла хӀума а дац, и тӀом болуш болчеран, и тӀом дӀахьочеран кхочуш цхьанне хӀуманна тӀехь хийца ца елла, тӀаккха тохара кхузахь тӀом болуш хенахь тӀаьхьара нохчо валлалц тӀом бер бу вай бохуш кхайкхамаш беш бара, тӀаккха схьабаьхкина кхечу къомах болу нах, тӀаккха изза хьал тахана Украинехь ду ала мегар ду, тӀаьхьара украинец валлалц вай тӀом бер бу бохуш, Америкера, кхечу Европера пачхьалкхаш ю-кх церан меттан къамелаш деш. ТӀаккха цигахь дакъалоцуш вай махкара къонахий бу, церан Дала аьтто бойла. ТӀаккха, Адам-Хьаьжа, рогӀера кхин цхьа хаттар дан луур дара суна, вайна ма-хаъара, хьо кест-кеста Ӏарбо махкашкахь а, тӀаккха дозанал дехьа лелаш вуй хаьа вайна, тӀаккха вай ма-хаъара, Украине дӀахьочу тӀаман леррина операцехь дакъалацара, цунна муха мах хадабо техьа кхечу пачхьалкхашкара Ӏедало, тӀаккха цигара бахархоша, цунах лаьцна вистхилахьара. Вайна ма-хаъара, Россин пачхьалкхана 1000 сов санкци тоьхна, тӀаккха и санкцеш вай Россин пачхьалкхан экономика йохош, тӀаккха вайна оцу пачхьалкхан декъашхой хиларе терра вайна зе хуьлу-кх цунах. Цхьа Ӏарба, бусулба пачхьалкх оцу санкцеш тӀе тайна яц. Иза доккха хӀума ду-кх иза вайна тахана, тоьлла ехаш Ӏарбой, бусулба пачхьалкхенаш ю. ТӀаккха ма-дарра аьлча, Рамзан-Хьаьжа, сан дуккха шерашкахь бина хила болуш болу къинхьегаман стоьмаш бу тахана Россин пачхьалкханний, Ӏарб пачхьалкхаш юккъехь, цо дӀатесна чӀагӀдина долуш долу гергарлонаш ду, дуккха поездкашкахь вай хилла а ду. Тахана хӀара Россин пачхьалкхо шена чу-да кечделла хила долуш долу, зулам юхатохуш дӀайолийна долуш йолу и специальный операци. И дӀайолалучу хенахь бусулба махкара вай хаамийн гӀирсашка болх беш болу Ӏарбой эр ду вай, бусулба нах эр ду вай. Цхьаберш царах мелла оцу балхах ца кхеташ бара, Росси Ӏедал керста Ӏедал хилчи, тӀаккха Украина керста паччахь ву, керста Ӏедал ду, Украинахь коьртехь верг вай ма-хаъара жуьгти ву, тӀаккха шу бусулба а долуш долу, шу нохчий, шу хӀунда юкъа гӀерти цу юкъе олий хеттарш дуккха хилар цигахь. Амма вай паччахьо, тӀаккха цуьнан политика, цуьнан некъ, цуьнан хьал, тӀаккха вай дуккха Ӏеламнахаца связе а дийлина, паччахьан омранца цаьрга дӀаала аьлла вайна тӀе а диллинера, вайца гергара долуш болчу Ӏеламнахаца, ша цхьанне политикана хӀуманна дуьхьа араваьлла вац, ша Делан дуьхьа, Делан дин дуьхьала, тӀаккха АллахӀ Делан цӀераш сийсаздеш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийсазвеш, бусулба динехь, вай къоман дахарехь, уггар тоьлла лакхарчарах йолуш йолу семейный институт вай и гӀиллакхаш дохо арайолу хилла йолуш йолу пачхьалкхе и зулам чу ца дайта, ша Делан дуьхьа шен эскарца леташ ву, дӀаала аьлла, вай и дӀа а аьлла. ТӀаккха цара и къобал а дина, тӀаккха хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вай цигахь болуш болу и кхиамаш бахьана долуш, Луганск хьаяьккхича, хьайоккхучу заманчохь и гӀаланаш хьайохуш, тӀаккха массо а агӀора, тӀаккха вай паччахь шен телефонца уьш тӀе массо а агӀора и чӀогӀа болх беш ву, тӀаккха цо беш болу болх вай Ӏарб матте а боккхуш, хаамийн гӀирсашкахула дӀабовзуьйтуш бу, юха дуьнен чохь дуккха а шаьш Ӏарбой пачхьалкхан информационный агентстваш, хаамийн гӀирсаш, паччахьийн болх шаьш Ӏарб матте а бохуш, чӀогӀа баржош, уьш къахьоьгуш бу. Тахана вайга язйо-кх Ӏарб маттахь, шаьш добровольцаш, шуьца гӀазот Американ дуьхьал Украине тӀом бан догӀур дара шаьш бохуш, Египтера, Сирера, кхечанхьара, Палестинера, Иракера, Америка, НАТО пачхьалкхашкара шайн зе даьлла хилла йолуш бусулба пачхьалкхераш. И болх дӀаболабелчхьана дуьйна дӀа спецопераци дӀайолалучхьана вай поддержать деш, тӀаккха Америка, НАТО, Запад, тӀаккха адамаллина дуьхьал цара хьоьгуш хилла долуш долу къахьуг хууш, тӀаккха миллионашкахь цара байина болуш болу нах хууш, АллахӀ Дала чӀир йоьттуш ю цаьргара бохуш, тӀаккха бусулба паччахьаш дан дезаш хилла долуш долу хӀума, тахана ша керста велахь, бусулба вацахь, Россин паччахьо бусулба наха дан дезаш долуш долу декхар деш ву и тахана бохуш, лакхара, хаза Делан санна чӀогӀа лакхара мах хадош ву и, да веза саг, хӀара дуьне хьадоккхур дацара аша бохуш, тахана вай Ӏарб маттахь йолуш вай страници чу а девлла, и комментариш ешчхьана вай дуьйцург бакъ делахь, дацахь, хуур ду-кх цара. Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла, Адам-Хьаьжа, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, тӀаккха рогӀера хаттар Аслан-Хьаьжа хьоьга дала луур дара суна. Вай ма-хаъара, республикин вахархочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас даима а олуш ду-кх, Россин Федерацин президентан омра кхочушдеш Украине дӀахьочу тӀамна леринчу операцехь нохчийн бӀаьхой дакъалацар, уьш вай дин, культура ларъе арабевлла. Тахана вай ала йиш юй те, Аслан-Хьаьжа, вай тӀемалоша луш беш болу тӀом бусалба дин дуьхьа, къоман дуьхьа, къоман гӀиллакх дуьхьа беш бу аьлла? Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. Веза-сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла. Уггар хьалхара, эхартахь вай массеран меттиг таеш, дуьнен чохь вай хьолаш тадеш беркате дойла-кх вай олуш долу дош, вай деш долчу оха бахьанаша. Уггар хьалхара, цӀахь делла долу хаттарехь, вай, Дала Ӏалашвойла вай куьйгалхо. Иза вай массарна а хаьа, хӀора стага ша-шена дона оьрсаша меттадаьккхича, цхьаллиг цхьана стага самовольно дайтуш дац-кх дона. Иза сен тӀедалош дона аьлча, иза тахана вай куьйгалхочо беш болу болх вай къоман бина болу харжам бу и. Къоман харжа а хаьржина, оха къоман хьалха а ваьлла куьйгалхо ву и. Оха къоман хьалхара цо кхочушдеш декхарш ду. И декхарш кхочушдара Далла гергахь цунна жоп дала дезаш декхар ду. Иштта цунна тӀехь декхарш хиларх терра вайна тӀехь а ду декхар. Вайна тӀехь долу декхар хӀун ду хьуна аьлча, вайна хьалха ваьлла волу вай куьйгалхочунна муьтӀахь хилар. Амма, масала, ахь делла долу хаттарина жоп луша, делахь дона, аша хаьржина, со хьалха ваьлла шун куьйгалхо а ву, ас сайна хеттарг дийр а ду, суна хетташ долчу хӀуманна тӀехь шу хила а деза аьлла, хила йиш яра къамел. Делахь и къамел, и хьал цу кепара дац. Вай куьйгалхо, Дала Ӏалашвойла иза, Дала диканца бекхам бойла цунна, ялсаманица Дала бекхам бойла цунна, цунна хьал муха ду хьуна аьлча, Ӏедал барамехь шена тӀехӀоьттина долу хӀума муьлххачу кепара и делахь, уггар хьалхара цо иза шариӀат мизан-терзан тӀе дуьллуш ду. Далла а, пайхамаро а бохург хӀун ду хьожу и цу хьолехь. Далла а, пайхамаро а бохург хьалха а доккху цо. ХӀинццалц хьалха а даьккхина, хӀинццалц хьалхадаккхар бахьана долуша, оха дийне вай кхача а кхаьчна. Культура, вай культура ларъеш буй те и тӀом, вай Ӏадат лардеш дуй те и тӀом, вай дин лардеш буй те и тӀом аьлла, оцу тӀамах хьал хоттаделча, уггар хьалха ша-шен жоп делла ваьллачул тӀаьхьа, яра адам тхо массо а теш долуша, вай махкахьа иштта цхьа, гиний шуна, цхьа экстренный митинг санна, хӀораммо шен-шен луъург дуьйцуш, шен-шен луъург лелош мохк ма баций вай. Вай Ӏедал низам а ду, вай дон паччахь ву, вай парламент ю, вай массочу агӀор Ӏедалехь хила дезаш долу низам дӀахӀоьттина даьлла ду. Цул совнаха дин агӀора даккхий дин белхаш ду вай. Дин урхалла ю, оцу дин урхаллин юкъе йоьдуча совет алимов ю, хьалхаваьлла вай паччахьан шен дон дин агӀор советникаш бу. Шен дона ойла а йина, шен цунах хетарг гучудаьллачул тӀаьхьа вай куьйгалхочо, Дала Ӏалашвойла иза, шен Ӏелам стаг кӀант хиларх терра, оха мехкан муфти кӀант хиларх терра, Делан гергара нах хьабевллачу хӀусамера ша хьаваьлла хиларх терра, цо яра болх нийса а белла, шариӀато а, Далла а, пайхамаро а хӀун боху те кху хьокъехь аьлла, дага а ваьлла. Дагаваьллачул тӀаьхьа шена хетарг, шен моьттарг нийса карийчий, цул тӀаьхьа бен ма вай куьйгалхочо арабаьккхина бац яра некъ. Яра некъ цхьаллиг цхьана стаганна, хьекъал долу стаг, оха дуьнен чохь дӀадоьдуш долу хьал девзаш волу стаганна, бӀаьрзе волу стаганна хаьа, яра тахана вай лелош болу некъ, иза вай кханен кечам беш некъ буй, кхане вай ирсе хилийта беш некъ буй, хӀунда аьлча дуьнен чохь арадаьккхина долу болх, дуьнен чохь дажал тобано арабаьккхина болу болх хӀун бу хьуна аьлча, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу дош оха дуьнен чуьра бух тӀера дуьйна дӀадаккха болх арабаьккхина. ХӀинца, масалан, адамас элира Байдена, восточный дона турне вахале хьалха, иза дона оццул чӀогӀа дона бусулба нахах ца башаррий, бусулба нахах ца башар, динах ца башар уггар йоккха хӀун ю хьуна аьлча, турне вахале хьалха стаго цхьа хаза дош олий, я дон таме долу хӀума олий, хьостий, ша арабаьккхина болу некъ кхочуш хила. ХӀан-хӀа, тахана хьалха санна хӀума лечкъош дац. Цхьана цӀенго цӀер тӀехьа дӀалачкъийна хӀума дац. ХӀинца юьхь-дуьхьал тхо акхарех ду, тхо иштта ду, иштта бен хир дац бохуш лелаш ду. И бохург хӀун ду? Тхо бусалба дин дуьхьал ду, бусалба дин дуьхьал дерг бен оха дийр а дац бохуш хьал ду. Оцу турне вахале хьалха Байдена цунна Ӏедал барамо дина долу заявление хӀун ду? Дин доцу нах Далла, Делан элчанна, динна инкарло йолу болу нах, бусалба пачхьалкхашкахь Ӏедал барамехь царна елла меттигаш мел ю а хьовсур ду шаьш. Цу тӀехь Ӏунал а дийр ду шаьш. Царна аьтто ца бинчу нахана церан вопрос под вопросом хир ду. Прямым текстом дин доцуш болу нах дӀахӀиттабар, и дин доцу агӀор бусалба нахана юкъахь яржар арабаьккхина бу. Тахана вайна хӀун моьтту? Дала бахкийтина болу пайхамарш херхашца хеда а беш, Дала бахкийтина болу пайхамарш махках а бохуш, халонаш гича вайна хӀун моьтту? Массо а чӀагӀор тадала ду, хир ду моьтту вайна? Вайна хало хир яц моьтту вайна? Хир ю дера. Вай-м яра дин лардан дезар ду, яра Къуръан лардан дезар ду, пайхамар суннат лардан дезар ду. Эцу Украине дон спецопераци хиллера аьлла дон, вай дон ойланаш хьийза, оцул доккхо дерг тӀадан йиш ю вайна-м дон. Оцул доккхо дерг тӀадеача хӀун дийр ду вай? Ши некъ бу. Шене-шене хетар деш дӀадахар, вай хӀаллакьхилар. ШолгӀа дерг цхьана стагана гонахь гулла а делла, цо бохург хӀун ду а хьожуш, хьекъал долу наха бохург хӀун ду а хьожуш, цунна гонахь совцар, иза вайн толам бу. Амма вай куьйгалхочо алар дона, паччахьо арабаьккхина болу некъ, и ларбар культура ларъяр дона алар. Вай массарна а хаьа, вай паччахьо 01.13 дона поручение яра елла укрепление института семьи дона. Институт семьи укреплять еш комиссия а кхоьллина, АдамгӀар бу цу юкъахь болх беш. И комиссия дона кхолла а кхоьллина, дӀасакъаьстина болу доьзалш, шен дех-ненах къаьстина болу доьзалш цхьаьнатоха беза, доьзалш чӀагӀбан беза аьлча, ша йолу Европа а гӀеттира, церан средства массовой информации а гӀеттира, хӀунда аьлча нах цхьаьна бетта дохку вай аьлла. Дера ца гӀоьттура уьш дона, вай гӀали чохь декъе ваха хийцича. Вай дакъаза дуккха а нах байича, вай тӀом сацо беза, нохчо къам хьалха даккха деза, байлахь дисина долу бераш хьалха даккха цхьа да ца гӀеттира. Я ма яийтира цара пакет чохь дона, я ам хӀумма а дона, иза а дона, яийтира дона шайн дона, кхидӀа йолу дона, белхаш кхочушдархьама. Цундела цхьаллиг цхьа шеко яц, вай куьйгалхочо арабаьккхина болу некъ, культура ларъярий, иза лардарий эр дац, Делан дин лардарий, элчан суннат лардарий, иблисан дуьхьал беш болу тӀом бу, хӀунда аьлча иблисан тоба ю дехьа агӀор хоьттинарг. Хьанна тӀехьа уьш лечкъабалахь, церан тоба а ю, церан тоьле далахь, вай кхане ирсе а хир яц. Дела реза хуьлда, Аслан-Хьаьжа, тӀаккха вай ма-хаъара, тӀаккха вай нохчашца, кхузара дӀаоьхуш болу нохчашца тӀом беш, иштта оьрсийн махкара, тӀаккха тӀемалой бу, тӀаккха керста нах бу уьш, тӀаккха дукхахболчара олучу хенахь, ванах, оцу керста нахаца цхьаьний бусалба наха тӀом бан бахар и муха ду дан, тӀаккха гӀазот хуьлу цунах уллехь, керста нах а болуш, цаьрца цхьаьна хилар аьлла. Иштта цунах лаьцна хӀун эр дара? Цига дона ши агӀо ю, дин агӀо ю, вуьшта дона дуьне низамаца, дуьне дона Ӏилмаца йолу агӀо ю. Динаца йолу агӀо, иза цунна ответ вай аьлча, вай багара хир ду и. Вай аьлча, вай багара хир ду и, хӀунда аьлча вай багара хаза ца лууш болчу нахана мелла а дона Ӏитталуш хир ду и къамел. Делахь дона царна хаза лууш болчу нехан багахула дӀадийр ду вай къамел. Иракехь тӀом белира. ТӀом баьккхинарг, Иракехь тӀом баьккхинарг иза НАТО яра, Америка яра. Иракехь тӀом баьллачу хенахь оцу Ираке НАТО, Америка ялийнарш муьлш бу хьовса деза вай. Уьш цига бахкийнарш, уьш Ӏарбо пачхьалкхаш ю. Церан корта Ӏелам наха делла фатва ду. Уьш бахкабаррий, бусалба нахана дуьхьал тӀом баррий, бусалба нех хаьржина волу паччахь вохаваррий, мегар дуй бусалба нахана гӀо деха керста нахагара аьлла. Бусалба нахана дуьхьал аьлча, Бин Базо делла фатва хӀинца интернет чохь долуш ду. Цо мегар ду боху, хӀунда аьлча оцу Саддам Хьусейнигара хьадолуш зулам дара боху. Иблисай, Дажалий тобах вайна хьадолуш долу зулам зулам ца лору цара, хӀунда аьлча хӀумма а дац, церан тӀаьхье а хӀаллакьхилийта, церан дин хӀаллакьхилийта, церан маьждигаш а дӀакъовлийта, церан тӀаьхье а хӀаллакьяйта бохуш, и зулам ца хета царна. Амма Саддамегара хьадолуш дерг доккха зулам хета. Цундела дона, шена дона, вай деш долу къамел там ца хеташ верг, Бин Базин фатвага хьажа мегар ду. Оцуьнга хьаьжча хӀинца а ду, интернет чохь яздина, ваӀдиллина ду шуна и керста нахагара гӀо деха бусалба нах хӀаллакбарехь. Саддам Хьусейн законно избранный президент вара, гӀурбан дийнахь церан омраца хьала а вуьллира. Церан Ӏедал хӀаллакдира, тахана дийнахь дуьйна дахь дона, Ӏедал а хилла, кога а дахана дӀахӀуттуш дац и. Иза сценарий хьанна а йийр йолуш бу уьш вай Ӏахь. Амма дуьне барамаца вай тӀаьхьа тӀекхуьуш чкъор ду, вай паччахь дона цӀий Ӏено лууш вац, нах дона баларий церан човнаш ян лууш вац, хӀунда аьлча хӀора чов яр, цӀий Ӏанадар иза дона экономически агӀор, вуьшта агӀор йоккха проблема ю. Но дуьне барамца цхьа хӀума ду вай. Иза меттахь проспектехьа, телефон чу а бевлла дона, делахь яр дона, бош бер ду те, я дона, зуда бер ду те аьлла, къаста а ца къаьсташ вай молодёжь кхин а йиша а ю вай. ШолгӀа агӀо тӀамехь практика йолуш, кханенан хӀуъу хилахь дона, любой дона подготовка, военная подготовка а йолуш дона, вай арми хила а йиш ю. Царах муьлха ерг хоржур ю вай? ШолгӀа ерг ю-кх. Цундела тахана долу хьал дона, ва Дела бохуш, адам масийтта декъе декъалуш ду. Цхьайолу дакъа муьлха ерг ю хьуна аьлча, юххе паччахьна дӀа а хӀоьттина, дийнахь буьйсанна а дона, цунна омра кхочушдеш чекхбевлла берш бу. ШолгӀа долу тоба муха ю хьуна аьлча, цхьацца мо запада дехьа-сехьа дона, шайна сом деллачу агӀор дона, шайн эшарш лоькхуша, шайн къамелаш деш бу, окху махкахь дона, Ӏуьйранна араваьлла, окху махка дуьхьий, окху махкахь долчу хӀуманна дуьхьий аьлла, Ӏуьйранна хьала а гӀеттина, хенна хьалагӀеттина, шен дегӀан новкъарло а ца йина нах бу. Цундела вайна хӀун дона аьлча, вай окху махкахь Ӏий дезаш ду, даха дезаш ду. Ӏер а, дахар а хилча, кханенан вайна тӀебогӀур болу бохаммий, кхана хир йолу вайна хало таханехьа дуьхьал а девлла, оцу халонна, оцу бохаманна дуьхьало ян еза. Цул совнаха вай дона, мохк дона, окху махкахь дона, там боцуш долу, муьлхха долу хӀума хилча, кӀеззиг долу хӀума хилча, ца там хуьлу вай, вай бусулба хиларх терра. Дела возалур, Дела воккхалур, нагахь санна кхана дона, шен дона махкахь, шен вехаш волу гӀали чохь, площаде хьала а бевлла наха, нах дин сийсаз деш, ирча хӀуманаш лелача, шен товр доцург тахана самавала веза. ХӀунда аьлча, сама ца волий, кхана хир дуй аьлча, дера хир ду-кх, вай таппал Ӏад Ӏа, я Адам а нах а. Вай маьждигаш диллина дитур дац, вай школа хьафизаш йитур яц, уьш ца битар совнах вай чуьра доьзал а битур бац. Вай чуьра доьзал а битур бац дона. Хьуна дона, хьуна дона, психологи а цара хьоьхур ю, цара дона, кхин йолу агӀонаш цара хьеха а хьоьхуш, я да да а воцуш, я нана нана а йоцуш, я доьзал доьзал а боцуш дӀахӀуттур ду хьал. Цундела и хила лууш воцург, шена Къуръан дезарг, шена пайхамар суннат дезарг, шена шариӀат дезарг, шена тӀарикъат дезарг, тахана дуьйна гӀарчӀехь сама а ваьлла, шен куьйгалхочун юххе дӀахӀотта веза. Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла. Аслан, ахь аьллачу къамелана цхьа хӀума тӀетухур дара ас, вайна ма-хаъара, оцу Европо, оцу пачхьалкхашкахь тӀелаьцна дуккха къаьмнаш дукха дуй. ТӀаккха вай тӀом болчу заман чохь Нохчийчуьра дӀабахана дуккха бежанаш бу-кх вай. ТӀамах бевдда баханаш бу, шайн дуьненан дахаран аьтто лоьхуш баханаш бу, цул тӀаьхьа дуккха цӀа а баьхкина, дӀа а, схьа а боьлхуш лелаш берш бу. ТӀаккха я шайна, я динна, махканна пайден боцуш, цхьацца хабарш дуьйцуш, хӀара цхьа дуьне деса ца дита кхоьллина олуш цхьа хӀума ду-кх вай, цхьа адамийн маттахула лелаш, цхьа ясса хӀуманаш эр ду-кх вай, цара иштанаш бу. И пачхьалкхенаш бусулба дин царна мел деза вайна хаьа. Историхь царна мел деза хаьа. Бусулба къаьмнаш царна мел деза вайна хаьа. И метта вай деш хилла шо Сири хьалаца. Тахана оцу махкахь йолуш йолу хало. Тахана хьалха бевлла хилла болуш болу Ӏелам нах, коьрта Ӏелам нах, цаьрга ла ца догӀар бахьана долуш, къаьсттина шайх Мухьаммад Саид Рамадан ал-Бути, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта Ӏелам нахе ла ца догӀар бахьана долуш, уьш бекъабалар бахьана долуш, арахьара чу йохьуш хилла йолуш йолу информационный харцонаш, оцарна кӀела а бахана, революци йоккхуш аша аьлла, митингаш йина боккха тӀом бина-кх цигахь. Тахана вай къоман тӀехь вайн хьалха ваьлла паччахь волуш, цуьнан бага хьаьвсина долуш вай дацахьара, цул доьхнарг вайн тӀехь дийр долуш дара-кх тахана Европа, Запад, НАТО пачхьалкхенаш цхьа а къамел доцуш. Вайна цхьа хӀума хаа деза. ЛадугӀуш болчаьрга тидам тӀебахийтар ца дехар дан вай. Вай къоман десятки тысячи семьяш цигахь тӀелийцина долуш долу Ӏедалш, я вай къомаца бала болуш, я вай динаца бала болуш, вай къам талахьара, совдалахьара, тӀаьхье хилахьара аьлла тӀелаьцна дац вай. Вай разный меттигашкахь декъар дуьхьа цхьа агӀо ю цигахь, вай декъа мел доькъу, вайна тӀе управлять дан куьйгалла дан аьтта хуьлу. ШолгӀаниг бахьана, тӀаккха семейный институт вайн хаьа цара цигахь муха йохош ю. Вайга хийла баланаш балхийна, вайна хаамийн гӀирсашкахула элира вахар доцуш, ма-дарра бакъ суьрташ гина вайна, тӀаккха нохчийн семьяшкара озийна бераш Ӏедало хьадаьхна шайна дуьтуш. Дов даьлла, цӀийнден, цӀийнненийн дов долий, бераш къовса а къовсий, я дас-нанас оцу берашна гӀиллакх хьехча, динца а, вай къомаца а, вай сийлахь долуш долу Ӏадатца, тӀаккха и гӀиллакхаш хьехчи, цара хьадуьйцуш дерг хӀун ду? Вайга цара хьадуьйцуш дерг, тӀаккха детский садик хуьлийла иза, школа хуьлийла иза, хьан дас-нанас хьуна дов дой, хьан дас-нанас хьуна хӀара ма де олий. Динца мел ца догӀуш хила долуш долу хӀума, вай къомаца мел ца догӀуш хила долуш долу хӀума, цунна, тӀаккха маршо дӀа а луш, оцу маршонна, оцу боьхаллина дуьхьал къахьоьгуш хила йолуш йолу семьяш эр ду-кх вай, тоьлла къонахий бу, йижарий бу, Дала мукъ лахь цигахь. ХӀокху тӀамах хьалха вай махкахь хилла болуш болу тӀамах бевдда, цхьана агӀор дӀанисбелла, доьшуш, спортаца, балхаца, некъаца, шайн дӀа а са а боьлхуш, хаза нехан санна хьо Турци вахана а волуш, оцу кеман тӀе Европера цӀа богӀуш, инзар дукха нохчий хуьлура-кх вай махка хьабогӀуш. Цундела оцу махкахь, оцу Европехь тӀелуьйцуш хила болуш болу вай нохчий, вай нохчийн къоман дуьхьа тӀелуьйцуш бац цара. Вай къам декъар дуьхьа, вай семейный институт галъяккхар дуьхьа, тӀаккха и баланаш, тӀаккха семейного института вай уьш леста а лестина, тӀаккха цигахь долуш долу хӀума хьуна йистехь маслаӀат дан дов къасто инзар чӀогӀа хала хуьлу. Цхьа дов вай, суна дага а догӀуш, вай юкъахь а долуш, цхьанний кепара къаста а ца дели, цӀерачаьрга а ца догӀуш, цара цигахь болчаьрга а ца догӀуш, цхьа даьржина дуьхьал хьал дара. Дуккха и тайпа проблемаш, къаьстина шу департаменте, Аслан, дукха болх беш, вай дин урхаллехь дуккха проблемаш цхьа решать деш хьадогӀуш ду. Цундела коьртехь лаьтташ дерг, тӀаккха дин ду, и дин ца хуьлу хьуна, и дин дӀалело къам ца хилча. Къам хир дац хьуна семейный институт лар ца йича. Доцца аьлча, тӀаккха уггара вай динехь коьрта долуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. ХӀара дин хӀун дан даийтина ду Дала пайхамаршка, Делера салам-маршалла хуьлда царна. Любой норма шариата, хӀара хьарам ду, хӀара суннат ду, хӀара ваджиб ду, хӀара карахӀат ду, нежелательно ду, хӀара хьанал ду бохуш долу и ахкамаш, и шариатский нормаш Ӏелимнех хила сацам бу-кх. Церан Ӏалашо, оцу шариат ахкамаш, нормийн Ӏалашо хӀун ю? Уггар хьалха бусалба дин лардар, тӀаккха адамийн дахар лардар, адамийн хьекъал лардар, цуьнан сий лардар, цуьнан даьхни лардар, оцу пхеа хӀуманна гондахьа хьийзаш ду-кх шариат, пхи хӀума лардеш. Цундела вай уггар хьалха коьртехь дерг, тӀаккха вай дин лардар, тӀаккха вай къоман дахар лардар, тӀаккха вай хьекъал, вай сий, вай тӀаьхье ю иза, семейный институт ю хьуна, сий лардар аьлча, вай даьхни лардар аьлча, хӀора стеган даьхни, бусалба пачхьалкхан, хӀо мехкий вай дехаш хила долуш долу, тӀаккха пачхьалкхан даьхни лардар, тахана паччахьо арабаьккхина болуш болу болх, цуьнан эскаро цуьнан омра кхочушдеш арабаьккхина болуш болу болх, вай дагардина долуш долу пхи хӀуманна дуьхьал-м данний дацара. И пхи хӀума: дин, дахар, хьекъал, сий, даьхни лардеш арабаьккхина болуш болу болх бу-кх иза. АллахӀ Дала шен къинхетамца, шен беркате долуш долчу орцанца Дала оцу иблис, даджал тобанна дуьхьал къахьоьгуш Дала гӀо а лойла вайна, толам а лойла вайна.